Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back my two channel Vizam Official. Kali ini saya akan mencoba memaksimalkan fungsi filter gantung ya. Pertama, semuanya harus dibuka dulu, busanya juga. Karena di dalamnya nggak ada pembatasnya, saya pakai plastik atau ditempel ke dalamnya kayak gini, pakai lem Korea ya. Kalau ada lem tembak lebih bagus lem tembak. Syaratnya di bawahnya harus dikasih ruang ya, biar airnya lewat ke bawah gitu. Dilem dan biarkan lemnya mengering. Sembari lemnya mengering, kita kerjakan yang lain. Ini ada arang halus, bisa arang kasar juga. Ini batu zeolite dan dioring. Ini busa pengganti busa yang bawaannya ini, karena saya udah beli ya. Dan karena arang ini buat filter besar, jadi saya potong aja, dikira-kira aja segimana butuhnya, tapi jangan terlalu kebesaran juga ya. Dan tinggal potong busa yang ada, kira-kira segini hasil busanya. Ini batu zeolite-nya udah saya cuci. Dan susunan yang pertama, arangnya di bawah, di situ batu zeolite dan dioringnya, dan taruh busanya di depan ya. Di situ pasang pipanya, dan ada baiknya sebelum hidupin filternya harus diisi air dulu baru dicolok. Apa ya, putih-putih itu dari batu atau dari apa? Kita kuras aja. Ini airnya lumayan ya, biarkan filternya terus nyala. Tapi kalau saya, filternya menyala pas maghrib aja, lampunya juga, karena nggak baik juga ya buat tanaman dan ikannya kalau lampunya menyala terus. Kalau filter saya rasa boleh dimatiin, tapi saya matiin biar hemat listrik. Nah, setelah 2 hari airnya jernih ya, airnya udah jernih lumayan. Mati dulu ikan yang ada. Rumputannya juga mau hijau ini. Nah, udah nih hidup semua ya. Stop mati ikannya.
Nah, kita cek filternya ya. Buka dulu tutupnya. Kelihatan kan? Baru 2 hari aja filternya udah kotor gini. Dari warna biru ke warna hitam ya. Hitam karena debu dan banyak tanaman-tanaman yang ini hinggap potongan-potongan tanaman. Kalau mau dibersihin harus dicuci ini kayaknya. Filter ini. Tapi saya besok-besok aja mau bersihin. Dan jangan lupa tutup lagi ya, biar nggak masuk debu atau kotoran lain ke filternya. Jangan lupa subscribe channel saya Fiza Official dan thanks for watching.